Dalej, bo ja kręcę film dokumentalny i chcę to mieć na filmie. No mówiłem ci, że to jest gnój. Wiecie tymi skuterami, nie? Kurwa, kto wam prawko dał? Widzicie teraz ława? No nic, bo to jest kurwa największa bzdura jaką... Weź się przyczep jakiegoś samochodu i jedź. Oj, oj, oj. Panie! Został Najgorsi są ci, którzy chcą strzelać. Tak jak my za chwilę. Ty gdzie jedziesz? Czy ja tu za tobą? Nie jedź prosto, proszę cię. w środku. Zrób kółko w środku. No. No chyba. No a stań na chwilę, przyjdziemy tylko na chwilkę. No, kręcę. Bardzo ładne ujęcie, muszę przyznać. No jak można, to co policja zrobi? Ale to tysiące jest zupełnie inna rozkminka. Już kieły idą. No stoją, ale no. Zapytamy się.